Nyob zoo cov niam txiv sawv daws, hnub no kuv yuav tuaj piav ib zaj dab neeg los yog neej neeg uas hais txog ntawm ntoo noj neeg no na. Zaj no tau tshwm sim nyob rau xab maim qub qub yav puag thaud, nyob rau lub teb chaws Yelemas xyoo 1881 ntawd. Tau muaj ib tug hluas nws tau sau ib tsab ntawv mus rau ntawm cov neeg newspaper kom lawv muab sau rau thoob ntiaj teb kom tau paub hais tias qhov xwm txheej nws tau mus ntsib thiab tau mus pom uas ntoo noj neeg no muaj tseeb thiab muaj tiag. Yog li ntawd tus tub hluas no nws thiaj li muab tsab ntawv ntawd sau tuaj rau newspaper hais tias, nyob zoo, kuv lub npe hu li no, kuv yog ib tug neeg uas nyiam nyiam mus laij hav zoov li. Kuv nyiam mus laij hav zoov ib leeg thiab mus pw mus ncig, vim hav zoov kuv mus ib leeg no nws muaj ib qho uas txaus ntshai thiab ib qho kev lom zem thiab ib qho ua rau kuv nyiam. Vim hav zoov lub txeeg no nws loj thiab dav heev li, ua rau kuv nyiam heev thiab zoo ib qho li yus mus plob li ntawd xwb ua rau yus lom zem thiab nyiam heev. Yog li ntawd nws kuj tau hais tias kom muab tsab ntawv no rau tej neeg pej xeem tau pom thiab tau paub hais tias txoj kev nws mus no, nws muaj ib qho txawv tshaj plaws ua rau ntawm nws tus kheej uas nws tau pom uas tuab neeg pom los yog tsis tau pom uas tsis ntseeg li. Yog li ntawd nws thiaj muab nws tsab ntawv no sau rau, xa tuaj rau newspaper kom lawv muab tso hauv newspaper kom ntiaj teb thoob tau hnov. Yog li ntawd hmo ntawd nws kuj pw, nws pw tag kis sawv ntxov nws kuj npaj ib puas yam tsav uas yav tom ntej no nws yuav mus laij hav zoov los yog rov qab mus ncig hav zoov. Vim tsis hais Mes Kas thiab cov neeg Yelemas uas cov neeg dab hau no lawv nyiam nyiam uas mus taug kev saum tej roob los yog mus pw saum tej roob, los pheej nyiam uas mus ua li lawv hais mus daum zeb daum tsua, mus daum roob snow. Lawv yog ib co neeg uas nyiam tej qho uas txawv txawv li peb tuab neeg Asian nyob sab ntuj tim ub uas lawv tsis tau paub thiab tsis tau ua dua li. Vim tias lawv mus pw los yog mus ncig tej yam thiab mus tshawb nrhiav tej yam uas tsis muaj leeb tsis muaj laug uas saum tej roob tej tsua xwb. Ho cov neeg Mes Kas dawb los yog lwm haiv neeg uas plaub hau daj, lawv yog ib co neeg uas nyiam tshawb nrhiav thiab ib co neeg nyiam ua li lawv ua sport es mus daum roob daum zeb tsua los yog mus daum snow tej yam uas twb tsis muaj laij. Lawv tsuas xav mus tshawb nrhiav thiab mus ua si tej yam txawv txawv. Tab sis hais raws li peb haiv neeg Asian mas tsis yog mus tua tsiaj tsob ntsag los yog mus nrhiav noj pem tej hav zoov mas yeej tsis muaj qhov yuav mus txog pem tej roob li. Yog li ntawd tus tub hluas no nws kuj npaj tej khoom noj khoom haus, npaj tej mij npaj dej, ib puas yam tsav nws yuav mus puag tim ib lub island uas loj tshaj plaws muaj ib koog hav zoov loj heev li. Yog li ntawd, tus tub hluas no nws kuj npaj tau, hmo ntawd nws kuj pw ib hmos kaj ntug sawv ntxov, nws kuj tau mus txog puag tim lub island tid. Nws mus ncig ib qho dhau ib qho hav zoov nuj txeeg, ntsuab xiab thiab zoo nkauj heev li. Nws pom tej hav zoov nuj txeeg zoo nkauj thiab ntoo siab loj siab ntshua, me kab me noog quaj lawm zej zaws. Nws taug txoj kev ntawd mus mus txog ib qho chaw zoo nkauj heev li. Yog li ntawd hmo ntawd nws kuj mus pw rau ntawd. Nws kuj mus nrhiav ib qho chaw uas kom muaj tej tsiaj phem yuav los tom tsis tau yus, vim tias nws nrhiav ib qho chaw kom nraim thiab zoo pw. Yog li ntawd nws kuj pw hmo ntawd ib hmo thiab. Tag kis sawv ntxov nws kuj taug kev nws ib leeg mus xwb, taug kev ib qho dhau ib qho vim tias ntawd mas tsis tau muaj neeg mus txog li. Nws kuj mus txog tau ib qho chaw uas muaj ib haiv neeg uas txawv txawv tsis tau pom dua, yog liab qab xwb. Raws li xab maim tam sim no uas cov tib neeg txawj ntse los tiam ntawm no lawv hu ces tej yog tias mab qus los yog hais tias qhab uas lawv tsis muaj khaub ncaws hnav. Yog li ntawd tus tub hluas no nws kuj mus nrog rau haiv neeg no sib tham. Ces hais li no nws kuj piav rau uas tus tub hluas no hais tias lawv yog ib phaum neeg uas tsawg thiab nyob rau thaj tsam ntawd los ntev lawm. Yog li ntawd lawv phaum neeg ntawd tsawg thiab lawv sib hlub, muaj dab tsi los sawv daws noj, muaj dab tsi los sawv daws hnav. Mas lawv yog ib phaum neeg uas tsis ua phem tsis noj neeg, lawv yog phaum uas sib hlub heev li, tsuas yog lawv phaum neeg ntawd thiaj yog phaum uas tshuav tsawg tshaj plaws lawm xwb. Yog li ntawd hmo ntawd lawv kuj txais tos nws yam zoo thiab ua zoo rau nws. Hmo ntawd lawv kuj rauv taws loj thiab nrhiav nqaij nrhiav mov los rau lawv noj, ncig ua si nyob ntawm ib pawg hluav taws uas ci loj loj uas peb pej xeem mab qus tuaj ua si rau ntawd. Yog li ntawd cov qhab ntawd los yog cov mab qus ntawd lawv kuj muab tau ib co dej zoo li vais, lawv muab cawv tod ib co uas txiv hmab txiv ntoo, tab sis nws qab zoo li ntawd xwb, tsis paub hais tias cov dej no yog dej dab tsi tiag. Nws ho qab qab ib yam li vais uas tiam tshiab tam sim no uas Meskas muag tom tej uas lab los yog tom uas tej tab laj. Nws kuj tau haus yam ntau tsawv mus rau nws. Nws nyob tib pliag zoo li uas cov dej no zoo li cawv uas ua rau nws qaug qaug. Yog li ntawd nws thiaj tau thov mus pw lawm. Nws tau mus pw hmo ntawd, tag kis nws tsim los, nws mob mob taub hau zoo ib yam li uas thaum yus haus dej haus npias haus dej haus cawv uas koj tsim los mob mob taub hau. Yog li ntawd nws tsim los ua cas nws pom 10 leeg uas txiv neej thiab nrog rau ib tug tswv zos nyob rau hauv lawv lub zos ntawd. Tus tswv zos kuj tau hais rau nws hais tias, uas hnub no peb muaj ib qho kev cai, kab lig kev cai, es koj puas nrog peb mus? Yog li ntawd nws kuj tias nws mus, ces nws kuj tau npaj thiab tau nrog uas cov pej xeem nrog rau ib co uas kev txwj laug uas lawv mus ua kab lig kev cai. Yog li ntawd nws tsis paub hais tias yuav mus qhov twg li. Cov mab qus los yog cov neeg liab qab ntawd kuj tau coj nws taug kev mus yam deb ntawm uas cov lub zos ntawm mab qus nyob ntawd. Nws tsis paub tias yuav mus qhov twg li, tsuas caum lawv qab mus zuj zus deb zus deb zus lawm xwb. Mus txog ntua tom ib qho chaw uas hav zoov nuj txeeg loj heev thiab tau muaj ib tug poj niam nws qw hais tias peb txog qhov chaw uas kab lig kev cai peb tau teev lawm. Yog li ntawd nws kuj ntsia ib ncig puag ncig ntawm nws tus kheej zoo li twb tsis pom dab tsi, tab sis pom ib tsob ntoo uas loj heev thiab siab, muaj tej mab, tsob ntoo ntawd nws cov ceg ncau ua mab zoo li ntse ntse, yim ceg mab khoov los hauv no. Tab sis tsob ntoo ntawd loj thiab zoo nraum mus puag saum ntsis. Nws kuj yog ib tsob ntoo uas tsis yog hom ntoo siab siab puag saum ub, nws kuj yog hom ntoo uas siab tsis tsawv ntawd xwb, thiab yog ib hom uas nkaus nws loj heev, zoo li uas cov ntoo mab uas loj loj. Yog li ntawd tus poj niam ntawd nws kuj tau qw nrov nrov thiab tau mus ze ntawm tsob ntoo ntawd hais tias, ntawm tsob ntoo no puag saum ntsis ntawd nws nthuav ib qho muaj ib tais dej nyob rau saud, mas nws yog ib qho dej kuab muab tsuas uas tuab neeg haus tas, tuab neeg yuav txawj hluas thiab tsis txawj tuag. Yog li ntawd, tus poj niam no nws cia li daum mus, tab sis tswv zej tswv zos thiab cov pej xeem no twb txwv tias koj txhob daum mus na, tsob ntoo ko yog ib tsob ntoo tshwj xeeb, txhob daum mus. Yog li ntawd tus poj niam no nws tsis quav ntsej li, nws tsis khe, nws cia li daum mus lawm. Thaum nws daum mus ti saum tsob ntoo ntawd, saum ntsis ntawd nws cov uas ntoo saud nws faib ua thoob qaub los hauv no lawm, ces qhov saud zoo nkaus nthuav zoo ib qho chaw uas daum mus nyob tau. Yog li ntawd thaum nws daum mus txog saud pom ib co dej zoo li nws hais tiag. Nws tau hais tias, qhov no tej zaum Tswv Ntuj los yog Yawm Saub uas tso cov dej kuab muab tsuas los rau ntawm tsob ntoo no, nws yuav muab tsob ntoo no haus kom tag es nws thiaj li uas zoo nkauj thiab tsis paub laus tsis paub tuag. Yog li ntawd thaum nws daum mus txog saud nws kuj muab haus tag ces nws kuj luag nrov nrov ib suab zoo li tus neeg vwm tsem tsawv nyob rau saum tsob ntoo saud. Tab sis cov tej neeg pej xeem sawv daws thiab nrog rau kuv saib saum tsob ntoo saud ua cas nws cia li paub ua zog. Nws cev ib co mab uas nyob ze ntawm uas hauv plawv ntawd cia li muab tus poj niam no khi thiab cia li txawj nti, muab nws ob txhais tes ob txhais taw khi tsuaj tsuaj lawm. Yog li ntawd lawv ntsia ua cas txawv ua luaj. Thaum tus poj niam nws raug tsob ntoo no muab khi cov mab tuaj zawm li no, lawv ntsia tsob ntoo no paub co thiab paub nti. Yog li ntawd tus poj niam no tau ntshai thiab tau quaj qw thov kom lawv pab. Lub caij ntawd lawv pom cov uas ntoo los yog cov uas ceg uas ncau los hauv no es vau los hauv no, nws tau muab qhaws muab tus poj niam ntawd tsa mus siab siab puag saum uas ntsis ntoo lawm, dhau plaws ntsis ntoo saum ub lawm. Ces ua cas cov ceg ntoo ncau uas los hauv no, lawv ntsia ntawm lub qhov ncauj uas tus poj niam mus haus cov dej ntawd uas puag saum ntsis ntawd, cia li nthuav kiag loj loj qaub los hauv no zoo li muaj lub qhov ncauj uas muaj kaus hniav zoo li uas shark los yog lawv hais tias plas tshav lam uas noj neeg, cia li muaj ib co kaus hniav uas ntse ntse heev li. Muab tus poj niam ntawd nqa puag saum ub es nws qheb nws lub qhov ncauj nws mam li muab uas tus poj niam ntawd rub los hauv no es kom mam li muab tus poj niam ntawd noj. Ces lawv tag nrho zej zog lawv kuj ntshai ces lawv kuj cawm, lawv kuj ib co hlawv taws mus zes coj los tsis tau, cuam pob zeb pob av txhawb tsiam txhawb muv los tsis vawj vim nws yog ib tsob ntoo xwb. Mas tsob ntoo ntawd nws cia li ciaj sia yog ib tsob ntoo dab uas ciaj sia noj neeg uas nyob rau xab maim qub qub li no cov laus ib txwm cav los yog tau pom los. Tsob ntoo no cia li muab tus poj niam no noj, lawv kuj tau mus cawm thiab lawv kuj muab tsiam thiab txuas mus txiav tsob ntoo no los tsob ntoo no nws tsis ua cas. Nws cov mab cov ceg ncau ntawd kuj tau los muab lawv nplawm thiab tau muab lawv ntaus txog mob ntau leej ntau tug. Yog li ntawd lawv kuj xav tias tus poj niam no cawm tsis tau lawm, tej zaum mag noj tuag lawm. Yog li ntawd lawv kuj tau khiav los vim tias lawv xav hais tias lawv yuav ntaus los yog lawv yuav muab tsob ntoo no txiav los yog xooj rau nws tej lawv tua tsis yeej, vim nws yog ib tsob ntoo loj thiab muaj sia yog ib tsob ntoo dab. Yog li ntawd lawv kuj rov los tom qab lub zos no, lawv kuj tau los kho mob kho nkeeg nws, lawv kuj tau los kho mob kho nkeeg tas. Yog li ntawd tus tub hluas no, tus tub hluas no nws kuj yog ib tug neeg uas paub qhov xwm txheej no zoo thiab txij hnub ntawd los nws ntshai qhov teeb meem no lawm, nws thiaj li tau khiav los hmo ntawd los tsev lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau muab tsab ntawv no sau mus rau nuj phem pawm kom muab qhia rau tej leej pej xeem. Yog hais tias tsis ntseeg no los kom muab ua ib zaj uas dab neeg neej neeg uas ntxias me nyuam yaus kom me nyuam yaus uas lub caij quaj quaj taug kom lawv tsis txhob quaj quaj. Yog li ntawd nws tsab ntawv no kuj tau mus thoob zej thoob zos thoob ntiaj teb txog rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab. Yog li ntawd xab maim no kuj ntsov heev, lawv kuj vib thias xam lawv kuj tau muab tshawb los hais tias qhov no nws yog ib qho uas nyob rau lub ntiaj teb tuab neeg tshawb tsis txog thiab tsis pom tsis muaj tseeb, lawv tsis ntseeg nws. Yog li ntawd ntiaj teb thiaj ua plaub rau nws. Yog li ntawd nws kuj tau txiav txim siab thiab tau hais tawm tias yog hais tias nyob rau lub ntiaj teb no nej tsis pom zoo kuv tsab ntawv no thiab tsis nyiam qhov tseeb tiag no, nej tuaj kuv mam li coj nej peb mus nrhiav tsob ntoo ntawd los yog qhov thaj chaw los yog lub island ntawd. Lub caij ntawd tus hluas no nws tsis zoo siab thiab zoo li tuab neeg ntiaj teb tsis nyiam nws li, vim tias lawv tsuas tias zaj tsab ntawv no yog ib tsab ntawv uas dag thiab ntxias me nyuam yaus xwb. Yog li ntawd tus hluas no ua tsis tau tes li cas, nws kuj tau txiav txim siab coj peb tug uas nav khoob khoob los yog nav tshawb nrhiav peb leeg nrog rau nws lawv plaub leeg mus. Txij thaum lawv mus ntawm lub island ntawd mus cia li tsis hnov lawv cov no rov los li lawm, vim tsis paub hais tias ntawm lub island ntawd lawv mus ciaj mus tuag los tsis paub, tab sis tsis pom lawv los li lawm ces txhais tau tias lawv tuag tag lawm. Mas tsis paub hais tias zaj dab neeg uas ntoo noj neeg los yog dab noj neeg no puas muaj tseeb puas muaj tiag, vim hais tias cov tuab neeg ntawd mus ploj tag lawm tsis pom rov los lawm, tsis paub hais tias yog vim li cas. Ces zaj dab neeg no nyob rau 1000 881 ntawd ntsov tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Amelikas no thiab rau teb chaws Yelemas, mus rau cov neeg uas nyob ze uas sab ntuj tim no uas cov neeg plaub hau daj thiaj li paub xwb. Ces zaj dab neeg neej neeg no kuv kuj tau mus tshawb los yog mus nyeem los. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj tau tuaj muab txhais me me los yog ua dab neeg neej neeg rau cov ua niam ua txiv nyob rau saum YouTube no tau mloog ua si xwb. Es zaj no muab piav los xaus li no xwb, lwm zaus muaj lwm zaj mam piav dua.